Асацқәа рҭоурых узымдыркәа изалыршахом аԥсуа ҭҵаара ган рацәала аарԥшра. Избан акәзар, асацқәа рҭоурых зқьышықәсалатәи аԥсуа милаҭ аҭоурых иахәҭакуп. Абас иҩуан Шьалуа Инал-иԥа ашәҟәы «Асацқәа» аԥхьажәаҿы. Шьалуа Инал-иԥа иоуп раԥхьаӡа акәны асацқәа рҭоурых, ркультура, рынхашьа-рыбзазашьа амонографиатә ҭҵаара рзызкыз. Раԥхьаӡа акәны 1995 шықәсазы иҭыжьыз ашәҟәы аҩбатәи аиҭаҭыжьра алыршахеит сынтәа, амобилтә еимадара «Аҟәафон» аиҳабы Алхас Аргәын иаԥшьгарала. Шықәсык иназынаԥшуа ашәҟәы аҭыжьра азырхиара иаҿын. Аҵыхәтәангьы Мира Константин-иԥҳа лџьабаа ду иабзоураны аҵарауаҩ ду имонографиа аԥсҭазаара ҿыц аиуит. «Аҟәафон», уи адиректор хада Алхас Иура-иԥа ихаҿала иҟанаҵаз ахацыркра ииашаны акрызҵазкуа лагалоуп еицырдыруа аԥсуа ҵарауаҩ иусумҭақәа реиқәырхареи реиҭарҿиареи аус аҿы. Иахьа амобилтә еимадара «Аҟәафон» Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет астудентцәа рзы ҳамҭас иааргаз ашәҟәқәа рҵараҿы ишыцхыраагӡахо атәы иҳәеит аҭоурыхтә факультет адекан Алик Габелиа. Хымԥада, ари акраҵанакуеит астудентцәа рзыҳәан. Избан акәзар, ари ашәҟәы ҭыжьын шықәсқәак раԥхьа, аха тиражла имаҷын, ҳбиблиотекаҿы иҟаӡамызт. Иахьа инаркны астудентцәа рнапаҿы ироуеит акрызҵазкуа Шьалуа Денис-иԥа иҩымҭа «Асацқәа» ирызку. Ашәҟәы аиҭаҭыжьра аус адылулеит Шьалуа Инал-иԥа иԥшәма Мира Константин-иԥҳа Хотелашвили Инал-иԥа. Уи лажәақәа рыла, 1995 шықәсазы иҭыжьыз ашәҟәы акьыԥхь ахаҭабзиара лаҟәын, иара убас иаман агхақәа. Ҳҭаацәа зегьы ҭабуп ҳәа иарҳәоит «Аҟәафон» аиҳабы Алхас Аргәын, ашәҟәы ҿыц аиҭаҭыжьра дахьазхәыцыз. Ҭабуп ҳәа ласҳәоит Стелла Сацԥҳа, иааидкыланы ари аус аџьабаа дызбалаз зегьы. Издыруеит ашәҟәы аҭыжьра акьыԥхьра шымариам. Ашәҟәаҿы иаарԥшу аҵак ду амоуп Аԥсны азы мацара акәымкәа, Кавказ зегьы азы, избан акәзар, ақырҭуа ҵарауаа еснагь ирҳәон асацқәа ақырҭцәа иреиуоуп ҳәа. Даҽа ҵарауаахк ирҳәон асацқәа абазақәа роуп ҳәа. Аха ари ашәҟәи уи иацу аԥсуа бызшәа асац диалект ҳәа хьӡыс измоу Виачеслав Чирикба иусумҭеи агәра удыргоит асацқәа аԥсуа милаҭ ишахәҭакыз азы, иара убасгьы узҿамгыло афактқәа аадырԥшуеит. Аҟәа акьыԥхь ҩнаҿы иҭыжьу ашәҟәы атираж зқьцыра ыҟоуп. Уи рыдгалахоит аҭоурых иазҿлымҳау аԥхьаҩцәа зегьы. Амра Мҷыԥҳа, Коп Кәышьан, Аԥсуа телехәаԥшра.